Pops, ano kami? Sige, ingatan. Thank you. Bike! Bike! Modulate, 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 modulate. Modulate. Bitaw. Pwesto ha. Pwesto na pa ha. Ayan na. Yun na, sinasabi ko. Okay. Modulate. Liko. Paa. Malihi ka. Ano naman? Sige. Diretso na yan. Nagasa lang. Diretso. Sige. Diretso lang yan. Huwag ka nang mag-pump dyan. Sunod, yung jump. May jump. Pwesto. Okay. Control. Control. Yung hip jump. Yun na, yun na, yun na. Relax ka, focus. Yan ang sinasabi ko, focus. Dire. Sige, una ka. Diretso. Diretso. Mali ka sa daan mo. Focus ka. Diretso. Modulate. Pump yan. Relax. May jump dyan. Drop dyan. Control. Diretso lang yun. Kanang liko-liko. Diretso lang to linya dito. Diretso lang to linya na to. Relax, lalabas ka dyan. Okay. Diyan. Kanan. Kanan. Okay. Okay. Sunod na yung may ano dyan, alalay lang. Dahil liko, madulas ha. Okay. Hindi ko, madulas yan. Yan pa, yan pa. Okay. Yan pa, yan yan, yung wide. Okay. May jumps dyan ha. Next na yung jump dyan. Pagkatapos niya yung liko na yan. Okay. Okay. Okay, yan na yung jump ha. Jump. Pajak. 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 Control. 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 Berm, berm. Akyan mo sa berm. Yan. Okay, diretso. Ayan, relax, relax. Yung liko dyan. Liko na kanan, dahan-dahan. Okay. Okay. Tapos, yung liko na kaliwa dyan. Pasok na kayo dito sa may ano, sa may puno. Nyog, sa nyog. Nyog. Yan. Okay, bajak. Bajak. Yan. Okay.
liko yan. O, yan pa. Isa pa. Sige. Jack. O, relax. Ito. Pa. O, relax dyan ha. May stuck yan. Sige, diretso. Diretso. Ito, sige. Dito na sa gilid. Dito na sa kanan, kaliwa. Pajak, sige, pajak. Okay, diretso, diretso lang. Okay, diretso. Atas liko dyan. Okay. Jack! Oh, relax kayo dyan. Dito ako sumemplang kahapon. Yan ako sumemplang. Okay. Oh, may liko dyan ha. May liko dyan. May sharp na liko dyan. Sige, pajak. Oh. Yung gear. Gear, pajak. Ayan pa, may liko. Pajak. Finish na yan. Sige. Sige, Troy. Diretso mo. Sige. Sige. Pajak.